Horas, salam sehat selalu. Salam jumpa di YouTube Sandi Liver Pakpahan. Jadi tiap hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu naung pinasahat raja nami. Sai ampe di parsabuan nami, suang ma di ampara nami, abing di ampuan nami, songon hata ni situatua do dohonon nami. Asa naung sampulu pitu ma, di balik sampulu ualu. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu naung pinasahatmuna. Pangku hami ma, hot martonga ni jabu. Asa turtu ma inna duhur, jojor inna lote. Hata na uli, hata pasupasu naung pinasahatmuna. Sai unang mamua, sai unang mamose. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean. Nunga sahat dipasahat hamu angka hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu tu hami. Sai sahat ma hita saluhutna leleng mangolu. Sahat ma tu panggabean. Sahat ma hita saluhut tu parhorasan. Mauliate ma talup tu Tuhanta pardenggan basa. Ala tangkas do di partongaonna di hita di ulaonta sadari on. Sonang so adong parsaulian hita. Di bagasan dame dohot las ni roha. Parjolo sahali, amang raja, parjolo do hatangku tu anak niba Bapak Kristama Mader. Dohot Mama Kristama. Tapi do hamu umpamana halak Batak do, sega mandasor, sega luhutan do. Jadi memang di awal-awal na di hita di anak kita kan, songon gaul i kan, molo di gelleng do di pokok i kan. Alai molo umbalga di pokok, termasuk do kan. Pangalo na masuk molo umbalga, molo dipaksa muse talean bimbingan ndang boi, ndang masuk be. Jadi dari awal lah ibaratnya. Dan kedua, kalian sebagai orang tua, sebagai gambaran buat anak-anak. Itulah intinya mendidik anak-anak. Aku yang pengalaman tusi. Molo panjang lebar tusi, naung malo hamu. Generasi muda nama hamu dalam berpendidikan. Pake hamu ma angka ilmu naung dijalo muna i, laho mendidik sada na gede, pasahat hamu tu Tuhan i. Jadi nga tarulian, mauliate do horon di hamuna. Di las ni roha muna i, dohot hami marlas ni roha. Songon i ma nang tu suhut. Hamu na dua. Nga tarulian hamuna ni. Bata-bata marlas ni roha kan. Jadi ma, ulaonta sadari on, mangkorhon las ni roha ma, jalo bersama di luar dua. Hami sipasaluhuton, raja nami, mandokkon mauliate parjolo di siala harohamu dohot di harajaonmuna. Hombar tu bohal dohot joujou nami, raja nami, hubereng hami do sada ni rohamuna, sada ni tahimuna. Singkop do ulaonta sadari on. Songon i pe, raja nami, na boi tarpatupa hami panganon na sasada i, raja nami. Ulang siputong-putong, otik sipareon ni baru i. Hata ni situatua na mandok, sititik na tiompa, lampa-lampa maraputna. Otik so sadia panganon na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma nangkin, raja nami, nunga las roha nami. Mardia nang tondi nami manjangkon, manjalo angka naung pinatupamuna i. I ma dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke saur, dengke sahat. Anggiat ma tutu songon na pinangilomuna i, raja nami. Tu tiona ma panggabean, tu tiona ma parhorasan di hami saluhutna. Tarlumobi ma tu pahompunta Kristama Mader on. Udur-udur ma na tujuan on, tu dolok tu toruan. Manjalahi angka na uli, angka na denggan i. Asa adong pamatangkon ni nasida laho parmudu-muduon pahompunta Kristama Mader on. Jala saur ma nasida dipasupasu Tuhanta sahat tu na saur matua. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan, di angka pasupasu naung pinasahatmuna i, raja nami. Dipasahat hamu nangkin ulos parompa, sambor angkup. I ma tutu, mangompa angka na uli ma i, mangompa angka panggabean ma tu joloan ni ari on. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. I ma tutu, pangkara na mangihut dope, mangihut anak, mangihut boru dope. I ma pahompu nami, si Kristama Mader on. Asa martamba-tamba las ni roha di hita tu joloan ni ari on. Di angka hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmu, raja nami. Di angka hata pasupasuan, tarlumobi ma tu natuatuana dohot tu pahompu nami. Anggiat ma dipargogo Tuhanta nasida, dipargogo Tuhanta hami, laho mangulahon i, raja nami. Boi ulahon hami saluhut angka poda na uli, poda na denggan naung pinasahatmuna i. Hami pe tong martangiang do tu Tuhanta. Anggiat ma dilehon Tuhanta di hamuna hahipason, ganjang ni umur, dohot angka pansamotan angka na uli i, raja nami. Asa adong dope sogot na manuturi, mangajar-ajari hami di di angka ulaon na naeng ro dope tu angka joloan ni ari on, raja nami. Di ulaula nami do nangkiningan na hurang sehat pe damang dohot keluarga, ba, Tuhanta ma na mangalehon hahipason ate, amang. Pos songon i ma di saluhut rombongan ni tulang Siahaan. Di raja ni dongan sahuta nami pe dohot parbalok. Mauliate ma di hita saluhutna ate, amang. Tuhanta ma na mandongani hita. Jadi di angka hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu na sampul, raja nami. Sai ampe ma di parsabuan nami, suak ma di ampara nami, abing di ampuan nami. Songon hata ni situatua dohonon nami. Asa naung sampulu pitu ma, timbali sampulu ualu. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu na pinasahatmuna. Hot tu hami ma, hot martonga ni jabu. Asa turtu ma inna duhur, joujou inna lote. Hata na uli, hata pasupasu na pinasahatmuna. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean. Nunga sahat dipasahat hamu angka hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu tu hami. Sai sahat ma hita saluhutna leleng mangolu. Sahat ma tu panggabean, sahat ma hita saluhut tu parhorasan. Lomoti hami raja nami, mardos tahi ma raja i, taman pudi, parpunguanta on marhite tangiang. Dos ma rohamuna, di hula-hula nami, Bentobing dohot raja i, tulang nami, Siahaan.